ذكرك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. صحبك ذابوا فيك وهاموا، وأحبابك بعدك ما ناموا، مهما عدلوني أو لاموا ما تطفي بقلبي نيران. Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên me. Yên me dişopînin li ser weşana zindî Bûyer Erebî hem jî yên li me guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo anha bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, Îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal xelekek nuh dest pê dike, lê di destpêka xelekê de jî em ê bi xêratina Seyda bikin. Seyda êvara bi xêr be. Xêr û selam. Bi xêrê Xwedê jê hatin. razî be. Xwedê Ser xêrê çavan. bide we, rehmet lê be. Ji bo guhdarê me heger pirsên we hebin di dema dawî de em ê bersiva we bidin, 429 101 ew nimra telefona erdê ye. Di riya WhatsApp re, di riya nameyekê re hûn dikarin komêntekê yan nameyekê deynin, 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî di riya komêntekê re kesên me yên lê dervî welat jî heger pirsên we hebin înşallah wê bersivê we bên dan. Mijara me ya îro girêdayî dehkê talî di heyva Remezanê de gelo mirov ji xwe du deh qediyan, 20 roj qediyan niha em ketine dehkê berê me li dehkê dawî di heyva Remezanê de em mirov çawa pêşwazî bike, çi kar û barê ji mirov tê xwestin di wan dehkên dawî de, xêra wê û saya wê gelek pirsên din jî hene em ê ji Seyda bikin lê di destpêkê de Seyda em Te dî gotineke heyî dibêje El umuru bi xewatîmîha. Du deh qediyan û berê me li dehkê dawî û wek îro bû me digot sibe rojî û subhanallah wê înşallah ew jî bi xêr û xweşî ser miletê me biqede û wê cejna Remezanê jî me pêşwazî bikin bi xêr û xweşî. Gelo çi ji mirov tê xwestin? Mirov çawa wê pêşwazî bike van dehkeyên dawî Seyda? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salatu ve temmü teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme alimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen muteqabbelen ya erhamer rahimin. Allahümme rzuqna el-ihlasa fin niyeti vel qevli vel amel. Amîn ya Rabb. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji we û temaşevan û guhdar tevare. Û Xwe Teala rojiya we û taetê we tev de qebûl bike înşallah. Û Xwe Teala bike çawa ev 20 rojê ewil ji Remezanê me girtin yanî Xwe Teala ji me qebûl ke. Arîkariya me bike ser dehkê talî înşallah. Wek te kerem kir yanî ev ev dehkê talî ev el umuru bi xewatîmîha. Yanî ya muhim ev dehkê hane yanî. Fe em ê çawa em ê istiqbala va dehk rojê talî bikin yanî taban Remezan xusûsiyek Remezanê heye. Tiştekî wilo taybet tê de heye. Û dehkê talî xusûsiyet muekkedtir e yanî. Dibê ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam kana yectehîdû fî Remedan ma la yectehîdû fî geyrî min Remedan we kana yectehîdû fîl eşril axîrî min Remedan ma la yectehîdû fî geyrîhî min Remedan. Fe îzen Pêxember selam yanî ino ev na tiştek tebîî ye yanî ino hinek aniha Meselen dibêjin wela di sofiyê Remezanê tenê ne yanî. Meselen wextê ku taban em nabêjin ino di Remezanê de bes îbadetê dike û dervî Remezanê xwe qut dike ji îbadetê. Ev na qet'an çênabe yanî. Ev na divê yanî gelo ew Ew însanê ku îbadetê ji Xwedê re dike di Remezanê tenê de. Ma yanî tu ebdê Xwedê yî bes di Remezanê tenê de û ew Rebbê te Rebbê te ye di Remezanê tenê de. Wele rubûbiyeta wî ji te re û ubûdiyeta te jê re yanî tişkî ji ji wîladetê heta wefatê ye yanî heta mirinê. Îden jev qut nabê yanî. Fe ew însanê ku heyata xwe ji ev cuda dikin, yanî weke dibê sa'a ilek û sa'a li rabbek nîne ev di îslamê de sa'a ilek û sa'a li rabbek nîne. Ma li qeyser li qeyser we ma lillah lillah nîne. Cem me ente we kul şey fil kewn lillah azze we cel. Yanî kullu lehazat lillah azze we cel. Lehazatê te, enfasê te, wextê te. Ji ber ku wextê niha însanê misilman tê ser li cilka me jê disekinê. Û berê xwe dê piştê niyet anî çi dibêje? Dibê Wecehtu wechhiye lillezî feteres-semawatî wel-erd henîfen muslimen we ma ene minel muşrikîn inne salatî we nusukî we mehyaye we mematî lillahî rabbil alemîn we bizalike umirtu we ene minel muslimîn. Îzen tu dibêje mehya min, heyata min bîmane we memata min û ya ke dibê hemî tiştê te ji Xwedê re ye. Fe çê nabê yanî ino ez Taban wek me gotî ewqatin tên yanî xusûsiyeta ubûdiyetê tê de îbadetê bêhtir weke tu bê muhimtir e ew em bêjin ku tu pirtir bikê ev na tebîî ye. Ema in wele derb derbekê tu nakê û di wextna de tu bikê ha ev e ya yanî merfûd e yanî nayê qebûlkirin. Ema ino însan, mesela Pêxember aleyhî selatû weselam bi xwe, yanî bêhtirê şeva dirabû, Ya eyyuhel muzzemmil qumil leyle illa qelîla nisfehu ew inqus minhu qelîla, şeva hemik dirabû û heta yanî dibêjin dibê we qiyamul leyl di heqê Pêxember de aleyhî selatû weselam wacib e. Ema di heqê me de sunnet e. Yanî Xwedê Teala nekir ferz ev jî rehme bi me. No bi şev rabe û her yanî ema di heqê Pêxember de selam ji ber vê ayetê heqî wî de wacib e. Wilo jî Pêxember aleyhî selatû weselam me'no dirabû bi şevê dirêj heta dibêje diya me Aîşe dibê kana yeqûmû leyalî tiwal heta tetewerreme ew tetefattara qedemeh. Eşşerîfeteyn sallallahu aleyhi ve sellem dibe yanî lingê wî diwerimên ji îbadetê û di Remezanê de pirtir dikir. Yanî ew îbadet hê jî xurtir dikir. Fe ino hinek dibêjin ino wela di îbadetê de di Remezanê de îbadeta me yanî heye bes dervî Remezanê de kêmtir e ev ne tiştek tebîî ye yanî. Hinek hatin cem Pêxember aleyhî selatû weselam ji hevalê wî ne, eshabê wî ne, got ya Resûlullah em ji em ji nîfaqê ditirsin. Got çima? Got wextê ku em li cem te bin em bi halekî ne, em bêjin wilo ruhaniyetek û sefaek û wilo nêzîkbûnek ji Xwedê re yanî em gelkî wilo mebsût in. Em bi seadetê dest in. Lê wextê ku em diçin feîza xalatna el-ehle wel-weled û karê me û emelê me û îlâ axirî em em ji wî halî derdikevin. Pêxember aleyhî selam çi got we? Got lew beqîtum ala ma entum aleyhî lesafahetkum el-melaîke. Fî rîwayetkê de fî turuqat. Melaîket wê ceharen neharen wê ji kere wê silafê li we bikin yanî. Yanî wê melaîketa bibînin. Ew dereca Wilo ruhaniyet û sefa û weke tu bê ew dereca nêzîkbûna ji Xwedê yanî. Fe tiştek tebîî ye. Yanî di Remezanê de Remedan heyva îbadetê ye, heyva nêzîkbûna Xwedê ye. Yanî tu tê de îbadeta xwe pir dikê evna tebîî ye yanî. Welakin ne ku de Remezan çû Vêca em dev ji îbadetê berdin. Ha ev dibêjin ewa. Nehcur Quran û nehcur selat. Eywa hecr û dibêjin wa Ramadaniyun yanî bes ke'enno wek me gotî Ramadan li ji ware gayet e. Fe ew însan wek ê şair dibêje Îza lem yekun fi's-sem'i minnî tasawunun we fî basarî غض وفي منطقي صمت فحظي إذا من من صومي الجوع والظمأ فإن قلت إني صمت يوما فما صمت. Heger me ev tişt bi cih neanîn û heger te tu bê meanto te ti feyde ji rojiya xwe nekiriye. Fe em istiqbala va dehkê talî bikin. Çawa me istiqbala serê Remezanê me çilo istiqbalayê kir bi îbadet, bi taet, bi nêzîkbûna xwe ji Xwedê, bi sedeqate, bi tewbê, bi xwendina Quranê, bi silet-i rehm, bi emelê çi emelê qenc di Remezanê de serê wê te kir aniha dihkê telî weke dibê ewcebtir dibe yanî. Seyda ez karim vê bişebihînim biborîn me we qut kir ji ber xwendekar wextê ku dixwîne Sal û qat gişî dixwîne, dibe berî îmtîhanê bi heyvekê direkizîne, zêde saetê xwe zêde dike, xwendina xwe bêhtir dike. Îca ev jî em karim yanî bîdûn teşebî. Teşbîha te belîg e maşallah yanî bilfi'l yanî wek te gotî ino talib divê beriya îmtîhanê aniha yanî ino me got sebîhetel îd Tuwezze'ul cewaiz ew ne yewmul caize ye indallah azze we cel li cem Xwedê Teala. Fe wextê wek te gotî ino berî wê na divê miro emelê xwe pir bike ji bo. Em giş tillabê rehma Xwedê ne. İnşallah Teala. Destê we sax be Seyda Zebîn bîra guhdaran yên ku li me guhdar dikin yê li me temaşe dikin heger pirsên we hebin hûn dikarin bi me re biaxivin yan jî binivîsînin em ê bersiva we bidin. Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li hundirê stûdyoyê ye bin xizmeta we de yê her rojê di vê saetê de. Mijara me ya îro jî li ser derbarê dehkê dawî di heyva Remezanê de. Seyda em bên hinekî Fedla van deh rojên hanê dê girîngiya wê, gelo çi cudabûna wê ji her du dehkê ku çû, em hinekî li ser wê na biaxivin. Belê, taban dehkê telî wek me gotî xusûsiyetek wê bêhtir heye ji rojê ji 20 rojê çûyî. Dibê Pêxember aleyhî selatû weselam kane yectehidû fil eşril axîrî ew el ewaxîrî ma la yectehidû fî geyrîhî. وكان يعني بيغمبر عليه الصلاة والسلام إذا دخل العشر الأواخر من رمضان كان يطوي فراشه يعني نفينا خوا دهلاند بمعنى خو ندمة. خلاص. حتى هنا يشدوا الوقت بيجن. بله هناك دبيجن دبي بيغمبر عليه الصلاة والسلام يعني دهكت هالي نضرازها. جبرتشه بيغمبر عليه الصلاة والسلام يعني دبي راست بشر ولكن ليس كالبشري. خود تعالى خواصا دابون بيغمبر عليه الصلاة والسلام نوك بشري عادي. مثلا حديث كده بيجي إني أراكم يعني وقت الدميجي ده كما أرى من يعني أمامي يعني أو بذي معنى يعني إنه البش خد بينم وكا كو أز البشيا خد بينم. سبحان الله. خد تعالى يعني. خد تعالى تشتن شان يتكرن غيري وينا نديتن يعني. مثلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام يعني فخصائصا بيغمبر هبون عليه الصلاة والسلام. مثلا دبي تنام عيني ولا ينام قلبي. شعبي من درازهن ولكن هر دليوي دميني ذكر خود ذكر بخوده تعالى را. يعني هر نبضك بذكر خودي را يعني حتى شعبي رازهي بن شعبي قرتي بنجي بيغمبر عليه السلام دليد ما ذكر وعبادة بخوده تعالى را. فخصائصا بيغمبر هناك شراحي حديث قوتنا قوتية بيغمبر عليه السلام هر ده كشبيت هالي نضرازها. ودبيجن بيغمبر عليه الصلاة والسلام يعني فطورة وسحورة وجبك بو أبدا يعني سحور تخوار وخلاص حتى رجادي سحور. فإذا خصائصا وكما برينا هاجي مجاركي قلت يعني بيغمبر عليه الصلاة والسلام غيري ولو دروج سيروج نتفطري دروج سيروج أفد بجنة ده الوصل. بس مرة نجا تماما. فهناك صحابة خصوصا تقليدا بيغمبر بكن عليه الصلاة والسلام. بيغمبر عليه الصلاة والسلام نهي واكر يقول يولو نكن لا تتشبهوا بي فإن الله فإني أبيت أن يطعمني الله ويسقيني. وقت بي خدي رزقي مدش يعني خوارنا من وآبام وكوي عم بي سيروم رباني. أبدا سيروم أبدا يعني أف سيروما هشلوت كفيج خوارنه وآفيده وهي إنسان طاقته جذبه. فخد تعالى ولو دايب بيغمبر أخو عليه الصلاة والسلام يختص أن أناسا بفضائل ومزايا وكمثلا مريم العذراء يعني هافيني فاكهة زستاني الديت زستاني فاكهة هافيني الديت. سبحان الله. يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. رزق خدت على رزق جمرشي عندي. فإذا يعني كسن هنا خده بهتر مزية وفضل دايوة ووقت هنا خده تعالى بهتر مزية وفضل دايوة كأف دهكي كو أمنها تيدا دهكي تالي. طبعا فوقتي بيخماسا بكتا دهكي تالي ده كان يطوي الفراش خلص تشغلي بنفينا نما وكان يشد المئزر. يعني دبيوله وكا بأم كرماجيد بخوش كانت وشراحي حديث هنا قاقوتية بمعنى أنه كان يعتزل النساء. يعني دوري بيركات كت كمان بيرك شهوية فوقتكو يعني وقت دبش بيرك ينبر حياتها الشهوانية حياتها بيدا بمن شهوانية فتخص يعني انه بصفائك ولو وقت اعتكاف اعتكافا يعني دوري خدوري بمسألك. وكان يشد المئزر وكان يوقظ أهله أهل خوجي شيارت كرن. Fe ev dihkê talî xasiyeta wê û meziyeta wê ne weke tu bê tiştê ku ev qedrê ev beha weke bê qedrê dayê de ji ber ku şevek jî tê de ye şeva Leyletul Qedr elletî hiye xeyrun min elfî şehr. Xwedê Teala dibê inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr tenezzelul melaîketu we ruhu fîha biiznî rabbihim min kulli emr selamun hiye hetta matla'il fecr inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Fe îzen ev dihkê talî ji ber ku şeva leyletul qedrê ye û li vir yanî iltemîsûha pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ne şevekî tenê de. Ev jî ji weke dibê ji meziyeta dehkê talî ino pêxember got aleyhî selatu weselam got iltemîsûha fil eşril ewaxir. Lê bigerin bi pê bixistin erê. Temam yanî ne şevekî tenê ye. Fekeeno ev her deh şev hemê leyletil qedr e. Ê ku bixwazê Ji xwe re îstiglal bikî. Seyda telefonek bi me re hatî girêdan, em ê telefona xwe jî bigirin li ser numra erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvara xêr û xweşî bê Rabbî. Ser çava gelekî bi xêr. Çawê mamostayê me Spas Seyda çawayî. Gelekî bi xêr ser çava. Em zam. Sê çar pirsê hene min hene ji kerma ez dikarim bêjim. Sê çar. Sê çar. Ne ez te bikin ne giran. Ser çava kerem bike. İnşallah Seyda dengê dibîst baş. Kerem ke. Seyda dibêjin dema ku mêja qeda serê kî hebe terawîh qebûl nabin. Ez cara din jî min pirs kir bes Çawa çawa ka vegerî? Ino mêja qeda qeza li ser yekî hebe terawîh çiqa em wextan bikin jî kê dibê qebûl nabe. Ev tişt rast e yan na? Belê ev yek. Ev yek. Wa di dua weteratê piştî eşay çend in? Weter. Û pirsa sê jî qiyamul leyl di kengî çê dibê? Ev selat li qiyamul leyl. Û pirsa min î dawî jî kê dema ku kufaret dema ku keça yekî an jî xwişka yekî weta ewê madî taban bi kufaret lê dikevin yan na? Ser çavan. Li me guhdar bik û wê bersiva te bê dan. Ser çavan. Gelekî bi xêr. Ya ehlen ve sehlen. Tamam. Îden fe Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye di dihkê talî de hemikî yanî Leyletul Qedr îltîmas bikin ew lê bigerin teherrî bikin îçtîhadê ew jî çima nê Xwedê Teala veşartiye Leyletul Qedr ne ku xêrê bi me nexwazê a ji bo xatirê meyzênê ka çiqasî teharîsî ser eger ku hedidan dibin şeva 27 ye xelas. Fe taban rîwayetin hene gotiye 27 de welakin gelekê ulema gotiye yanî her sal dineqilê yanî şevekî yanî mesela divê îsal 27 de sala dî 29 de sala dî 25 de we hekeda fe insan yanî ino weke divê lê bigerhê û herîs bê ino bêhtirê şevê qiyam bike yanî taban ev tişt Tê heqandin. Çawa mesela însanek bê xeyo erê min ez kar dikim û êm ez sibaha diçim karê xwe û ez nikarim yanî deh şeva ez yanî em nabêjin te şevê hemikî rabe. Ew fitra sihûrê tu dirabê yanî meselen tu berî wê bi nîv saetê dirabûyî bik saetek. Nîv saetê zêde bike. Tu berî wê bi saetkê dirabûyî, bik saet û nîvek. Duê ev tiştê te zêde kir îbadetê tê de Tê de bike, Qiyam el-leyl, qîraet el-Quran, ezkar, ed'iye, tesabîh îla axirî ev îbadat çi enwaê îbadata bin ev bû qiyam. Ev bû îhya leylet el-qedr yanî ke'no te îhya kir yanî. A yanî ne eno wela eno divê yanî ji eweliya şevê tu bimêne şiyar êvarî heta Fecrê, na ne şert e. Yanî heta di şeva Leyletul Qedrê bi xwe de hinek dipirsin, me ez razim qey tiştek tê de heye? Na. Yanî wextê xewê zora te bir eslen dibe ku însan wilo weke bê xemûl bê û kislan bûbê û weke dibê xew ser çavî bê, eslen ne durist e ku îbadetê bikê. Çima nê? Îbadetê wê bikê bes Fikirayî ser xewê ye û ser rehetiyê ye. Fe ne meselen tu nîv saetê çavê xwe weke bê em bê germ ke hinek hinekî raz e ji bo tu rabê û tu neşîtî ser îbadetê û weke bê tu qewîn bûye ser îbadetê yanî. Fe yanî dîsa em bêjin el umûru bi xewatîmîha yanî ev 20 rojê çûyîn Ev dihkê talî weke dibê mesîrê te dihedidêne. Weke te niha kerem kir. Ev fetra niha berî îmtîhanatê şehadê, ev fetra mesîrê însan tê hedandin yanî. Heger teqsîr kirbê di xîlalê salê de aniha ev berî îmtîhanê firset e. Fe 20 rojê çûyî heger ma teqsîr kirbê ev 10 roj firset e ku em weke dibê tedaruk bikin û em ji xwe re îstiglal bikin. Fe em dibêjin Ramadan qeruber rehîl ne? Heqîqeten ino ne Ramadan qeruber rehîl em ê ku qeruber rehîl. Ramadan îsal xelas bû ê salek dî were yek dî were yek dî were. Welakin gelo em ê hebin wele nebin em ê yanî hazir bin sala were ji Ramazanê wele ne? Fe pêxember dibêje aleyhî selatû weselam el keyyis ê bi aqil kî ye? Men dane nefsehu we amile lima ba'del mewt. Va roja dibê gotina yekî xitiyar rojî gelek digirt got çima tu tu wilo xitiyar î û tu got ez vê rojê rojî digirim ji bo uidduhu li seferin tewîl seferek dirêj pêşiya min e yanî weke dibê ez kar û barê kar û barê jê re dikim. Fe Me istiqbala Remezanê kir bi tewbê û bi başbûnê, bere dîsa em va dihkê talî jî dîsa em bêhtir bi ser Xwedê de herin, bêhtir tewba xwe nû bikin, tewba xwe qewîn bikin bi Xwedê re. Hinek hene ku dikevê dihkê talî de ke'inû lo fitûr çêdibê. Weke dibê em çi dibêjinê de keslanî a. Fe evna jî yanî ne ji ne ji îmanê ye yanî. Bil'ekis wek Pêxember aleyhî selatû weselam eno kane yectehîdû fil eşril exîr ma la yectehîdû fî geyrihî. Min wextê da ê pê bike yanî. Eywa temamen. Fe eno wela bi we dihkê talî mesela hinek 20 rojê ewil terawîha 20 rik'ata dikin. Ew 10 15 rojê ewil. Wilo eweliya Remezanê ye û neşat heye. Te îd bû pazdehê talî ew dehkê talî kislan bûn. Te î ji 80 pêve nema dikin. Hinek meselen ewilî belkî du xitim sê ji xwe du ciz sê Quran sê ciz Quran dixwendin meselen. Bû taliya wê ne kirin cizek ew kêmî cizekî a. Xaseten meselen gelek hene xwe mijûl dikin bi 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 meselê hazirkirina ji eydê re û keza û meselen bi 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 helwiyata, bi hazirkirina helwiyata û bi çûna sûka û weke tu bê bi civata, bi şevbwêrka û vana. Fe ke'inno teqsîr dikeve di talî de û el asl eno talî de mero î'tîzal bike wek te gotî î'tîkaf heye mero xwe biferxênê ji îbadetê re. Ji ber ku îbadet xelas nabe. Xwedê Teala gote Pêxember aleyhî selatu weselam got we'bud rabbeke Hetta ye'tiyekel yeqîn. Xelas heta mirinê îbadet dibêje bi xelas nebe. Seyda ev hala ez dikarim şebihîm ku car caran em bêhtir kesên ku tên li camiya mizgefta li mêj dikin pirê wan bi emir mezin in. Çima vala dibin û wextê xwe îca dibêjin nih dibêjin em ê wextê xwe gişî bi li mêjê û bi xwendina Quranê û bi îltîzama bi camiyê ve. Yanî em dikarin vê halê bişebihînin bi ew însanê ku Xelas, di dawiya emrê xwe de xwe diferixîne ji ji ola xwe re, ji xizmeta yên tiştê ku jê tê xwestin, tiştê ku jê çûbe karibe wan jî biewidîne. İnşallah Xwedê Teala me Amîn. wek bêjî alîkar be me. Te tiştek dî jî anî bîra min. Beriya çend rojkî em çûn ezakî xort derase bi ser de ketibû. Ew haziriya xwe ji mûsim re dike. Tamam. Haziriya xwe ji mûsim re dike û derasa xwe cahiz dike û va wê mûsim nêzîk e û em ê weke bê derasa xwe bere cahiz bê tişixulandin û tecrîbe dikirin. He? Rehma Xwedê lê bê yanî ket nav çîka derasê de û wefat kir yanî. Fe ewî haziriya xwe ji mûsim re dikir. Subhanallah me zê negiha mûsim. Fe em jî Bera em haziriya xwe ji vî mûsimê dihike re bikin. Ji ber ku em nizanin ino em ê bigihin talî wele em nagihin talî yanî. Barakallahu fikum Seyda saet xweş. Seyda karên ku di van dehkên dawî de niha guhdar dibêjin çi ji me tê xwestin baş e. Kar û barên di van dehka de em çi bikin çi baş e çi ji me re tê xwestin ji xwe niha jî baş bûn li ser Jiyana Pêxember aleyhî selatu weselam di van dehkên dawî de jî em wek kes, wek guhdar, wek milet em çi bikin? Taban her çi emelê heyî daîmen bi çi ve girêdayî ye? Bi niyetê ve girêdayî ye. Fe îzen ji niha ve ev dehkê talî îşev. Hinek dibêjin ana ji piştî esrê ve dikeve êvara yanî roja dî yanî ew meselen êvara eşr el ewaxir û hinek gotina yanî piştî mexrebê û hineka gotiye piştî eşe elmuhim xîlaf heye welakin el mana eno îşev şeva ewil ji dihkê talî ye el eşr el ewaxir min Remezan ji ber ku Xwedê wextê dibê wel fecrî we leyalin eşr a behsa roja nekiriye gotiye we leyalin eşr em deh şeva îhya dikin ew bi xwe heqîqeten neh roj in ji yekê zilhicce heta nehê zilhicce ji ber ku dehê zilhicce roja eydê ye cejna qurbanî ye. Cejna Remezanê. Ya erê ya leyalî eşr meqsûd pê ye leyalin eşrin li wê dirê behsa eşr zîlhicce dike. Eşrê zîlhicce dike erê. Ji ber wilo me got cejna qurbanî ema evna el eşr el ewaxir min Ramadan e. Ewna eşr el ewail min zîlhicce ne ewna neh roj in deh şev in roja deha eyd e cejna qurbanî ye cejna adha yanî. Fe ewelen te divê ji niha de em niyetê istihdar bikin û xwe hazir bikin bi niyeta xwe ino ya Rabbî em dixwazin va dihka îhya bikin tu erîkariya me bikî. Înnemel e'malu binniyat. Fe heger meselen te texsîr jî kir û heger te meselen tu nexweş ketî meselen ew meselen te zirûfê te nesemhandin Tu îhya jî bikî, mezal te niyet kir, Xwedê Teala wê ji te re binivîsênê. Fe ji ber wilo em tekîd dikin ser mesela niyetê. Niyet bikin û ê di ba Niyet bikin û tewfîq û weke tu bê arîkarî ew na ji Xwedê ye yanî. Exz bil esbab û tewekkul. Temamen. Ê min ji min tê xwestin ez niyeta xwe ez bikim ino ez ê va her deh şeva ez ê rabim yanî û ez ê îhya bikim înşallah. Vêca wextê ku meselen car şevna ez te'ban bûm, şevna ez Nerehet bûm îlâ axirî ev navê ce ji destê me ro derdikeve. Ya duduwa Îhyâ'ul leyl wek Pêxember aleyhî selatû weselam emir kirî Îzâ dexelel eşra ehyel leyle yanî şeva xwe. Hinek dibêjin dibê ke yanî mana ehyel leyl ey îstexreqel leyle kullehu bisseher fî es-selat we fî ez-zikr we fî el-îbade. Ev e mana ehyel leyl. Şeva xwe Îhya kir. Şeva xwe weke dibê em kurmancî dibê sax kir yanî a şeva xwe hemikî bi îbadetê derbas kir. A di siya dê li ehlê xwe jî ke. Ev xêra mezin û ev fedla mezin yanî û ti herîsî ser ino ti ji xwe re ecir bihesilênê tu rabê û mesen pîreka te razahî bimênê Yan zarokê te razahî bimîne. Yan pîrek te, tu diherîsî û dibînê zilamê te razaha ye û ji vê xêrê xwe mehrûm dikê, arîkariya wê bike ku ew jî rabê. Pê şêrîn bike. Heta hedîsek pêxember heye aleyhî selatu weselam dibê Rahîmallahu mri'en, Rehma Xwedê li wî kesî bê, eyqaza ehlehu yanî pîreka xwe şiyar kir, fe in lem testeyqiz Weke dibê hinek av li wecihê wê kir ji bo rabê ha Wa rahimallahu imre'eten eyqazet zewceha fe in lem yesteyqiz weke dibê nadahat fî wecihî el ma ew kema qale aleyhi salatu wesselam yanî heta li vê derecê mêzê ne yanî çi wilo dînê me herîs e ino çawa tu seadetê ji xwe re dixwazê yanî ez ezî û enaniyet dînê me de nîne ino tu ji xwe re tenê dixwazê ne arîkar be ji xeyrî xwe re jî ku wî ecrî bihesilênê. Ji ber ku wek meselek heye dibê li cennê bîdûn nas me bitin das yanî fe tu dixwazê cinnetê bihesilênê ne bi tenê be ber xelkê jî bel hinek dî jî be bibe sebeb û wek te gotî ehlê te ne tu xweşiyê tu ekîd e tu ji war dixwazê fe ev na ev jî li vir tişte nuqtek esasî gelek muhim heye. Ino ew însanê ku meselen dirabê fî hal ew rabê mêjan sibehê meselen ji dervî remezanê jî û bibînê zaroka wî na yanî narabê li mêjan sibehê ew meselen pîreka wî wela ehlê wî yanî ê ku pê re yanî xwehê wî ne birayê wî ne yanî ew însan meselen hinek ez ez we me his kirina çima hûn zarokê xwe narekin dibê wela dilê me ba dişewitê. Yanî di wê xewa şêrîn de ne, divê rabin, xwe şil kin, xwe bicemdênin. He? Subhanallah! Yanî tu wilo tu herîsî serê û dilê te pê ve û dilê te pê dişewitê ku bes tu ra wê rabê. Wê bineştê, wê ew destmêj û ew hereka li mêjê wek dibê wê sibhê rabê, jê re dibê quwet û jê re dibê sihet û jê re dibê tewfîq di emrê wî de û di heyata wî de. Dilê te pê dişewitê, lê dilê te pê naşewitê sibe bi agirê cehenemê bişewitê. Ew li mêja ku nerabûye de sibe divê bikê. Yanî li dinyayê nekê sibe divê di agirê cehenemê de bikê yanî. Eger ji ehlê îmanê bê, çi teqsîr însan kir, Xwedê Teala wê hîsab pêr bibînê, ka çiqasî wê bimênê, piştre wê derkevê. Ji ber ku evna sabit e yanî evna di dînê me de sabit e. Eno însan illa ku Xwedê Teala bi rehma xwe û bi efû û bi kerema xwe bi me re bikê, weke dibê hîsab me re nebînê yanî ser va tişta. We illa yanî men nuqişel hîsabe uzzib. Ê ku munaqeşayî hîsab bû wê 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 îzen ezab tê de heye yanî. Adî şiddul mi'zer yanî wek me gotî ino yanî dû xwe dûrî şehwê bike yanî new'en ma yanî. Taban ne ku em bêjin yanî dev ji heyata xwe berda û welakin ino bêhtir û lo weke dibê sefa nefs çêdibe yanî qederil îmkan a. Pêxember aleyhi salatu weselam digot, Hubbibe îleyye min dunyakum et-tîb wen-nîsa. Ji dunya we tiştê herî şêrîn ber dilê min pîrek yanî zewce û û bêhna xweş. Welakin çi digot? We cu'ilet qurretu eynî fi's-salat. Bêhtir rehetî û seadet bêhtir dimê jê de dît. Aleyhi salatu weselam. Ya peyra ê ku karibê îtîkaf bikê ewna teferrux kamil yanî di mizgeftê de taban gotine yanî îtîkaf divê li mizgeftê be yanî li malê ne a. Îmamê Zuhrî dibêje dibê eceben lil muslimîn terekul îtîkaf ma enne nebî sallallahu aleyhi ve sellem منذ ان ذهب الى المدينة لم يتركها في حياته يعني اعتكاف وەختێ ku çû Medîne yanî deh salê talî ji emrê xwe ew neh salê talî ji heyata xwe dev ji îtîkafê neberda. Fe bi rastî aniha ez yek jê belkî ez nikarim îtîkafê bikim yanî. Xwedê Teala yanî esbaba ji me re bihey ênê ku em karibin Îbadeta wî bikin wek ew dixwaze. Û îtîkaf tişkî gelkî ferz e û weke dibe li cem Xwedê Teala ket di mecalê îbadetê de. A. Welakin gelek hene yanî însan meselen bi rizqê xwe ve yanî wê derkeve şixulê xwe, karê xwe. Yanî aniha ev wext ne wek wextê berê ye yanî. Berê meselen dewam nebûn, wezîfe nebûn, karê ji derve nebû. Ew karê erd bû, cotkarî bû. Yanî salê heta salê ev tiştê zêde û nebûn yanî mecal bi war hebû. Fe aniha ji kêma em dibihîzin wela yekî îtîkaf kiriye di mizgeftê de yanî. Ya dî em dehkê talî de el-ikthar min es-sedeqa. Sedeqata pir bikin. Yanî Keçika min duh pere nexwe anîn. Wilo meblexek besît bû yanî. Got ez dixwazim va deh va va pereyê hindik yanî bi îtîbar va camî vebûn em ez dixwazim em xurma em bikirin ji bo carê xelas wê li ser bifitirin yanî. Me pereyê hesêb kirin heqê kîlo nîvek xurma di vê bihabûnê de di vê xela de. Qasid jê ino mêzê herîs bû yanî ino wele ew xelas ew ji destê wê derket. El cûd bil mewcûd yanî. Ya dî zekat el fitr aniha yanî me got ji serê Remezanê ve çêdibe welakin ket dehkê talî de aniha divê em îstîcalê vê cetê de bikin. Ji ber ku men eddaha qebla salat el îd fehiye sedeqetun meqbûle we men eddaha ba'da salat el îd fehiye sedeqetun min es-sedeqat. Ji bo em ji bîr nekin û ji bo em îhmal nekin ji niha ve em bidin xaseten ber deriyê eydê ye û alem mihtac e. Ew feqîr belkî ji xwe re pê cilika ji zarokê xwe re bikirin îla axirî fe zekat el fitr. Ya dî ku ji we hat îftar el saim. Erê yanî îro xela heye û keda yanî welakin însan hene îmkaniyatê we em bêjin yanî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha yanî em nabêjin tu her berxê heşandî çêbike were meselen meşawiya çêbike tiştê ku ji te hat. Ittaqillah welew bi şeqî temra. Ittaqillah welew bi şeqî temra. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Men fettara saimen felehu mithlu ecrihi min geyri en yenqusa min ecrihi şey. Dibe ya Resulallah leyse kulluna yecidu ma yufettiru bihi saim. Ne hemû kes karê. Go innallaha yu'ti hadhal ecra men fattara saimen welew ala mithqati leben welew ala temra welew ala şerbeti ma. Yanî tiştê ku dikaribê yanî. Şof bersiva xwişka me jî a berî ana ştexlî jî. Belê tamam. Fe pêxember dibêje aleyh salatu wesselam ya Eba Zer tasaddaq fi yewmin şedîdin harruhu li yewmin nuşûr we sallî rek'ateyni fi zulmetil leyl li zulmetil qubûr. Ha sallallahu aleyh wesellem. Ya dî Me got yanî Quran aniha ev ne şehrul Quran e û xaseten ino çima Leyletul Qedr çêbû ji ber ku wê şevê Quran peya bûye. Fe ev dihkê talî Xwedê kerimandine ji bo xatirê Quranê. Fe baş e em Qurana xwe zêde bikin yanî. Ji ber ku her bi herfekî deh hesene ne. Û weke dibê ev dihkê talî furset in yanî. El hesenetu bi eşrî emsalîha. Yanî Xwedê Teala ucûr tê de mudaef kirine. Ya dî wek me gotî îltîmas Leyletul Qedr ne şevek tenê yanî bêhtir yanî ev her di şeva de bere îltîmas bikê. A talî jî weke dibê ji emalê şevê dihkê talî Leyletul Qedr ew leyalî el eşr el ewaxir dua. Ji ber ku di ayetê rojiyê de Xwedê Teala wextê gotiye Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyam îla piştre dibe şehru Remezan ellezî unzîle fîl Quran ayeta pey re Ya eyyuhellezîne amenû ve îza ve îza seeleke îbadî ennî fe innî qarîbun ucîbu da'wete da'î îza de'an felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Fe îzen Dua jî di va dehkê talî de gelekî metlûb e yanî divê însan gafil nebe ji wî mesela muhim yanî. Înşallah. Allahumma dua mustecab înşallah ya Rab. Seyda ji xwe ez bawer im heger pirsek li ser weşana zindî hebû Sîham Ehmed ger tu pirsa xwe dîsa rê bike baş e ji ber ku em dema dawî de di xelekê de tiştê ku min jê fêm kir ku zilamê nizir girtibû Û nema tê bîra wî na gelo nizam heger karibi dîsa pirsa xwe rê bike. Na wadh e. Ê baş seyda kar bersiva. Ew ne dibêje dibê ne dirkiribû ino bigurênê tişkî û nema tê bîra wî yanî çi hedidandibû yanî. Fe çê dibe yanî hinek goşt derxê. Belê. Hinek çend kîlo goşt meselen. Li vir wextê ku nedir kiribê ino tişkî bigurênê divê bigurênê yanî. Welew yanî tişkî besît be yanî ino ekîde wextê em bêjin gurandin ekîde ne meqsûd pê meselen ferûc yan mirîşk yan tiyûr yanî. Ekîde meqsûd pê sewal ew em bêjin pez yanî a. Fe bere welew berxikekî biçûçik bê mezel ne nehedidandiye ino meselen Çiqas hebê ew emrê wî ew keda. Çi tiştê yuqsed yanî yutleq ala zebîhe bera bikirê û bigurênê û biwezeyênê. Bes wextê ku gotibê debîhe çênabê goşt biwezeyênê. Temamen. Divê divê ew bigurênê û biwezeyênê. Ji ber ku nedir îbadeta girêdayê bi niyeta xwe ve. Mezal niyet debîhe ye divê debîheyê bigurênê. Pirsê xwe me a dî ya ku pirs kir mesela qeda me got çê dibê gotinê de ino çê nabê ê ku qeza serê hebê terawîha bikê çê dibê kî ku bêjê çê nabê keno ew ji rehma Xwedê yanî xelas deriyê Xwedê vekirîne û yanî terawîhê xwe bike û bere niyeta te bi ino tu qedaê xwe pişt re bikê. Qebûl e yanî înşaellah. Ya dî el-witr çiqas heye? Eqellê wê ne rek'a wahîde. Eqelluha rek'a wahîde. Hineka ke rehendî el-îxtîsar ala rek'a wahîde. Bêhtirê wê ne timamê wê ew timamê wê 11 rek'et in. Fe welakin ya muhim ino ferdî bike yan yan siya bike yan pênca bike yan hefta yan niha yan yazdeha. Fe şevê rabê çiqas karibê bikê bike. Û ya baş wek Pêxember aleyh selam kane yextîmu salatehu minel leylî witran. Witr bihêla taliya şevê. Qiyamel leyl dibêj kengî ve ye? Qiyamel leyl çi mêja piştî însan piştî li mêja eşayê hemî navê wê ne qiyamel leyl e. Bes teheccud însan ku raziha û rabû navê bû teheccud. Tamam. Emma 40 mêja şevê navê qiyamel leyl e û edet jêr nîne. Ji du rik'ata îla ma la nîhaya. Tu çend rik'ata karibê bikê bike. Elmuhim du rik'at du rik'at yanî ji her du rik'ata wê silav bidê. Kefara rojiyê dibê ma çê dibê bidê xweha xwe wextê ku muhtac e. Taban el esl di zekatê de di sedaqatê ê wacib de ino esl û furû çênabê bidin hevdû. Yanî kur çênabê bidê bav û dê û wan e û ew jî çênabê bidin. Wextê ev el esl e yanî. Taban hinek ulema fetw daye ino wextê ku ew jî ji esnafê musteheqîn a bin çêdibê bidê wan e welew zarok e jî yanî. Emma xuh û bira û evna ev nîne tê de yanî. Mane nîne. Bil'eks wek me gotî di me di xeleka sedeqa de ino wextê tu sedeqê bidê ehlê xwe yê muhtac, sedeqa te bi ecrê te bi du ecra ye. Yek jê silet rehm û yek jê ecr sedeqa jî tu dibê. Pirsek dî bi çavên pê ket el iftar yewm fî Ramadan yanî ino Wilo bi xwe ke me belkî pirs kiribû, ê ku rojekî bifitirê ji Remezanê kefare serê nîne. Taban wextê ku yanî bê sebeb bê îla axirî ew uzr hebe meselen nexweşî ew na wê bes wê roja xwe qeza bikê. Heger ku bê sebeb fitirî bê taban me'el îthm ew guneh serê heye divê tewbe bikê û qeda bikê. Ema uzra wî hebû, nexweşî îla axirî, sefer hebû, ev na wek Xwedê gotiye, Wemen kane merîdan ew ala sefer feîddetun min eyyamin uxer. Wê rojê dî ji xwe re qeza bike, kengî bê. Belê Seyda. Em ê bi dawî bikin xeleka xwe jî benda me bin guhdar û temaşevanên me hetanî sibê. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de gelek spas ji bo Seyda jî. Pirsên we hebin li benda me bin sibe 5 rûbek bi dema Qamişlo di eynî demê de. Muhammed Bedr el Budur.